Iha nia deklarasaun ba jornalista sira iha Palásiu Prezidente, kinta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri informa katak hahalok opozisaun ne'ebé lakohi koopera ho governu halo ekonomia Timor-Leste tun maka'as, tanba funsionáriu komesa la iha ona osan. Situasaun polítika la'o di'ak hela, la iha insidente boot ka ki'ik la iha. Ekonómika maka ladún di'ak, iha redusaun barak kedas, drástika, em termos de dinámika ekonómika. Tanba ema komesa osan la iha ona. I ne'e ita hatene tanba saida. Tanba saida, tanba opozisaun la koopera, opozisaun la hatene hanoin uitoan ita-nia povu, opozisaun buka de'it podér, i uza de'it 35 votos ne'e para atu hadau podér. Ne'e maka opozisaun ke ita iha agora. I loloos, ita tenke iha sentidu de Estadu. Primeiru, ita tenke preokupa ho povu nia vida. Ida-ne'e maka ita la akontese. Tensaun entre governu ho opozisaun sa'e maka'as, tan hafoin aliansa maioria Parlamentu ne'ebé envolve husi CNRT, PLP no KHUNTO, vota kontra orsamentu retifikativu no fó mosaun sensura ba governu ho razaun tanba liu ona loron 30, maibé governu seidauk aprezenta programa ba Parlamentu Nasionál. Aleinde ne'e, lideransa másimu husi aliansa maioria parlamentár, hanesan Xanana Gusmão, Taur Matan Ruak, no José dos Santos Naimori, foin lalais ne'e hasoru malu iha Singapura, hodi hametin komitmentu ba opozisaun nian. Iha deklarasaun ne'ebé sira halo, dehan katak opozisaun prontu atu responde ba situasaun sira ne'ebé karik sei mosu. Albito Alves, Jaime dos Santos, GMN.